Halo juragan, kemarin kan saya sudah membahas sedikit tentang CRD ya, Tomorrow itu sendiri. Jadi di video kali ini saya akan memberikan sedikit tips untuk treatment ayam yang kena CRD ya juragan. Berikut ini akan saya berikan beberapa treatment untuk ayam yang kena CRD ya juragan. Kalau gejalanya masih ngorok-ngorok sih yang pasti dipisahkan, dikarantina sendiri di tempat lain, jangan digabungkan dengan yang lain. Jadi untuk perawatannya biar lebih cepat sehat, cepat kembali seperti semula. Untuk perawatannya sih yang pertama ya, setelah ayam dikarantina akan diberikan minum tersendiri, nggak sama yang lain kan. Kalau sudah diberikan minum sendiri, pagi itu saya berikan itu rebusan daun kelor, air rebusan daun kelor itu untuk jamu herbalnya. Kemudian siangnya saya ganti lagi dengan air biasa itu untuk minumnya kalau siang. Nah kalau sore saya berikan vitamin agar ayam ini segera fit ya, untuk pemberian vitamin itu sendiri. Selain menyediakan minuman vitamin, kalau sore saya juga berikan eridoksi dari Medion. Itu saya pakai untuk mengobati ngorok ini, karena antibiotik ini bisa untuk mengobati pernapasan pada ayam. Untuk eridoksi sendiri sih saya minumkan langsung ya, jadi diminumkan langsung ke mulut ayam pakai suntikan. Biasanya kalau di toko-toko hewan sih pasti ada, toko-toko hewan ternak itu pasti ada, jadi saya minumkan sendiri langsung, tapi juga ditambah persediaan minuman tadi dengan vitamin. Kemudian selain memberikan eridoksi dan menyediakan minuman untuk vitamin, saya juga menggunakan GPU ini untuk saya pakai pada hidung ayam. Jadi ya minyak GPU sedikit lah, dioleskan ke tangan, kemudian dioleskan ke hidung ayam ya, biar pernafasannya agak lega aja untuk minyak GPU ini. Dan alhamdulillah selama saya menggunakan treatment ini juga sangat-sangat bagus ya untuk ayam minyak GPU ini. Kalau untuk persediaan minuman yang vitamin sih biasa menggunakan Fortevit ya, paling bagus menggunakan Fortevit. Kalau terlalu mahal ya bisa menggunakan vitamin yang lain ya, asal diberikan vitamin biar ayam seger kembali. Biasanya untuk treatment ini 3-4 hari ayam akan seger lagi dan nggak ngorok lagi. Gejala lanjutan sih dari ngorok ini biasanya ayam akan pilek ya. Ayam akan pilek, biasanya pada hidung ayam ini akan ada airnya. Seperti kita kalau pilek ada hidungnya. Nah ayam juga ada hidungnya pada bagian hidung ayam. Dan kalau lebih parah lagi biasanya matanya ini akan berair, mata pada ayam akan berair. Itu untuk lanjutannya ya, setelah ngorok. Kemudian kalau tidak segera diobati biasanya ayam akan pilek, jadi hidungnya akan berair, kemudian mata ayam akan berair seperti menangis ya. Nah untuk gejala yang hidungnya sudah berair dan matanya juga berair ini, treatmentnya sebenarnya sama seperti yang sebelumnya, cuma kalau tadi kan ngoles GPU-nya cuma pada sore hari. Nah kalau sudah berair ini, hidungnya sudah berair, matanya sudah berair pada ayam, itu kalau pagi saya pencet pada hidungnya pasti akan keluar airnya ya, kayak kalau kita mengeluarkan pilek lah dari itu ya, kurang lebih seperti itu. Kemudian pagi juga, selain pagi juga sore juga saya lakukan hal yang sama, mengeluarkan air pada hidung ayam dan juga dioleskan juga dengan GPU pada pagi hari dan sore hari tentunya. Kalau sudah gejala ini sih biasanya memakan waktu 1 mingguan ya, karena kan sudah meler pada hidungnya dan mata ayam itu berair. Nah gimana kalau yang ngorok itu banyak ya juragan? Kalau yang ngorok banyak sih ya kita obati aja langsung semuanya, nggak usah dikarantina kalau yang ngorok itu banyak. Untuk treatmentnya sih biasanya hari pertama itu saya berikan rebusan daun kelor, saya campurkan dengan minuman. Jadi ini rebusan daun kelornya lebih banyak saya campurkan pada minum ayam itu untuk paginya. Kemudian biasanya kalau sore saya
saya ganti dengan vitamin itu kalau sempat. Kalau memang nggak sempat ya sampai sore itu masih ada campuran dengan daun kelor tadi. Kemudian hari berikutnya 3 hari berturut-turut saya berikan redoksi juga saya campurkan ke dalam minum ayam itu untuk treatmentnya. Kalau yang orangnya banyak, pagi diberikan redoksi, kemudian sore dikuras, kemudian diganti dengan vitamin ya buat ayam agar segera pulih lah, agar segera sehat lagi. Kalau untuk penggunaan GPU masih tetap menggunakan GPU ya. Kalau tadi kan mengoleskan ke hidung ayam, nah ini karena jumlahnya banyak, kalau dioleskan satu-satu itu lebih bagus, tapi kalau dioleskan satu-satu tentu saja memakan waktu yang banyak, jadi tidak akan kelar-kelar dari kandang. Nah, gimana cara menggunakan minyak GPU ini untuk satu kandang ya, campurkan saja 1 botol GPU itu dengan 1 kompor air, kompor yang buat pertanian itu. Biasanya kalau kandang besar kan lebih menggunakan kompor semprot itu ketimbang kompor manual seperti ini, seperti saya. Jadi 1 kompor itu dicampur, 1 kompor air dicampur dengan 1 botol GPU itu dicampurkan. Nah, itu semprotkan aja ke kandang para juragan, dan tentu saja dibarengi dengan pembersihan kotoran ayam ya. Pastikan juragan membersihkan kotoran ayam itu setiap hari kalau sudah ada gejala ngorok, apalagi jumlahnya banyak ya. Tentu saja untuk mengurangi amonia yang ada di dalam kandang. Setelah hari pertama diberikan rebusan daun kelor, kemudian 3 hari berikutnya diberikan reduksi, para juragan bisa mengecek apakah ayamnya masih ada yang ngorok apa enggak. Kalau memang sudah berkurang dan masih ada yang ngorok, silahkan dikarantina dan menggunakan treatment yang awal tadi yang saya jelaskan di awal tadi. Oke, segitu dulu ya juragan untuk penjelasannya kali ini untuk treatment mengobati ayam yang ngorok. Tentunya kelanjutan dari ngorok, hidung berlendir, mata berair ya tentu saja snot. Nah, untuk snot saya akan bahas di next video aja ya juragan. Jadi pantengin terus channel ini.